Bekkunore juju, henjan ago, aja gorong gom ago, huji takko, suge takko. Ecche mui banangotte olode amo achar. Amo achar hattun hattun gom lage, hona na bane jane, hamakkai comment-ot janeba. To amun age mui gottal bade doyong, doyai suguno hure hanilo puchchong, hanilo puji paja hotatta gocchong, hotatta guri gara olot lage lagai mui rodot sugeyong, rodot sugeyong, ekkunu mui gorot borey lungi. Te mui banangotte olode ekkunu mosola. Mosolanot ole mui mosola donge kala jira hoite, gulmoris, mide jire, jire, muris, bekkani mui dong, rono dong, tar pore bajongor gome dale age mui hola gocchong, hola guri garate telot bajongor, aro mui guda gudayo dong, mane gottal gottal hom biya gottal gottalo dong. Obo mo mosolagan baja oye, ekkunu se ugure mui dimbe amani dali. To ikkun olode aam season, senette achar do banana dorkar, senette mui banangor. Actually mui achar gome dale bane janongo, no janongo hom beyai. To mui age YouTube-ot gome dale seyong hingiri aam achar banan. To sigi saga mui banangor, jomo sot oye, sangadik sot oye, hintu mijo dar no hom sot oye, tumi kalaran sene se hoi pariba amo acharan jodo obode sot oye. Senotte mui toma sidu share gorongor ei video bo, jate tumiyo engiri bane hei paro para sot guri amo achar. To obo ei video bo mui balok din olo shoot gocchonge jokken hi aam season elo sokkene, hintu mui ejo song share no gorong. To ecche babongotte toma sidu share gorong jate tumi bane hei paro para engiri sot gurine amo achar. To mui gome dale mix gurilung, mix guri garai ikkunu muiyan mane thanda guri thum. Hobor po tumi hona hona jane, tara do haje hor pebak huono puribo, hintu hoyekjone no janon, tumi hamakkai guri sigi loba ei recipe an, sangadik sot. To obo mui baji purilung ranga ranga guri mui bacchong, ekkere amani hade jomo sot oye mui mane ekka ekka he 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 bacchong diya mane nigilang aro he sang te. Obo mui baji purelung, baji pure para mui gulugot boreyong. Mane mor sisa dibba nei, sisa dibba ole gom oi diya achar tole, hintu mor nei hinette mui plastic-o gulugot boreyong. Obo to iyot mui hi dong hor po, siniyo dong. Tumi siniyo di pariba, hitte sini dile mide mide horo horo jal jal sangadik sot oi. Ar tumi jodi horo guri hebar sode o tumi sini no do, hintu mui ekka ekka mide ole gom pang. To extra guri mui tel gorom gocchong, gorom guri guri thanda gocchong, thanda guri gara ekku mui iyen dali dimbe olode acharano ugure ingirini se so tumi. To ei telan dile ole mane tel tel gurine acharani do hamakkai tel tel thai, senotte tel dena dorkar, hitte telot achar sangadik sot oi. To telan mui dali dilung, dali diya ekkunu mui gurimme olode telandoi acharani mixture, mane se paror daguni mui bondo gocchong, bondo guri era ekku mui thik se jagere miyanore amane acharanore, to jate telandoi amani ekdom mixture une oi bekkani milgul oi, jate hade aro sot oi para. To obo mui thik se jagarangor jate gome dale mix oi. Mix guri purelung, mix guri pure para ekku mui ei amo acharan ole mui daily ekka ekka mane goromot dong. Hoyek din son donge ai, hoyek din son diya, tar pore mui fridge-ot borey toyong, ekkune ekdom sot oye amo acharan mui daily ekka ekka battoi hang. Mo video bo idu thum olo, gom lagile ingiri try guri hesaba, gom lagile like guri di jeba, comment guri di jeba, aro share guri diba.